Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab ntau tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua los yog tshooj YouTube no thiab. Hnub no kuv kuj los npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib txoj kev tshwm sim uas yog hais txog mus yos hav zoov ntsib mos hlub los yog mus yos hav zoov es pom mos hlub. Zaj kev tshwm sim los yog zaj neej neeg ntawm no kuj yog muaj tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab qaum teb los yog sab Xam Nwm ntawd. Nws kuj tau hais rau kuv hais tias tus uas tau mus raug qhov kev tshwm sim no mas kuj yog nws txiv kiag thiab. Ces nws thiaj li tau muab tham rau kuv kom kuv muab tham tso rau saum tshooj huab cua no pub rau peb tsoom mloog sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog los yog mloog ua kev lom zem. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab tham sawv kev li kuv yog tus txiv ntxawm ntawm no kom peb tsoom mloog sawv daws ho nkag siab thiab to taub txog rau zaj dab neeg los yog zaj kev tshwm sim ntawm no thiab. Nyob rau thaum xyoo 1978 los yog 79 ntawd tom qab thaum lub teb chaws tawg, ces kuv txiv mam li tau los mus ntsib los yog tau los mus pom qhov kev tshwm sim los yog qhov xwm txheej no. Ces ua ntej thaum uas kuv yawg lawv tau los mus nyob rau lub zos no mas, lawv twb los mus nyob lub zos no ntev los lawm, nyob ua ntej thaum uas lub teb chaws tsis tau tawg. Ces thaum uas kuv yawg lawv los mus ntshaw lub zos no tshiab nyob mas, kuv yawg lawv twb tsis tau yug kuv txiv, twb tsis tau muaj kuv txiv lawm, kuv yawg nyuam qhuav yuav kuv pog ntawd tsis ntev xwb ces lawv tau los mus nyob rau lub zos no. Thaum lawv tau los mus ntshaw lub zos no tshiab, lawv tau los mus nyob lub zos no, lawv muaj tsis coob heev, yog kaum tawm yim xwb, lawv tau los mus nyob rau ntawm lub zos no. Kiag ntawm lub zos uas kuv yawg lawv los mus nyob no niaj hnub nim no yeej tseem muaj Hmoob nyob los yog yeej tseem muaj neeg nyob. Ces lub zos ntawm no mas yog ib lub zos uas tsis tshua coob, yav tag los mas yeej tsis muaj neeg nyob coob heev, tab sis mas tam sim no yeej tseem muaj neeg nyob coob. Vim rau qhov lub zos no yog ib lub zos uas nyob ze rau nroog Xam Nwm, yog lub caij tam sim no ces nyob ze rau ntawm nroog Xam Nwm. Ces thaum kuv yawg lawv los mus nyob rau lub zos no mas kiag ntawm qab zog ntawd sab tid ces muaj ib lub laj roob loj nyob rau sab tid ces txij thaum kuv txiv xeev xwm los mus ces kuv yawg lawv los yog cov neeg nyob hauv zos hauv lawv yeej muab lub roob ntawd hu ua roob Mos Hlub. Ces ua ntej thaum uas kuv txiv yuav tau los mus ntsib qhov kev tshwm sim no mas, thaum kuv yawg lawv los mus nyob lub zos no tshiab mas yeej muaj coob leej ntau tus uas tau mus raug qhov kev tshwm sim no. Ces thaum uas kuv txiv loj tuaj mus ces kuv txiv thiaj tau nug kuv yawg hais tias yog ua li cas ho muab lub roob tid hu ua roob Mos Hlub. Ces kuv yawg thiaj li piav los yog tham qhia rau kuv txiv hais tias thaum lawv nyuam qhuav los mus nyob rau hauv lub zos hauv, muaj ib niam txiv hu ua ib niam txiv Zam Nplooj, nkawd hnub nyoog muaj yog 30 tawm los yog 40 xyoo ntawd, yeej laus tawv lawm thiab ntag. Nkawd tau tuaj mus yos noj los yog nrhiav noj rau tim lub roob tid. Lub roob ntawm no mas nyob tsis deb rau ntawm kuv yawg lawv lub zos no. Tuaj ntawm zos tuaj mus rau tim lub roob no ces yog tias koj tuaj mus zov nas ces tav caij zov nas, koj tuaj tim tsev tuaj mus ces tua nas tim lub roob tim no ib chim tsaus ntuj koj rov qab los mus pw rau tim zos los yeej laib, yeej tsis tshua deb heev. Nyob ntawm zos ces ntsia ntsoov lub roob nyob qhov nyuag tid thiab xwb. Tab sis mas lub roob no yog ib lub roob loj thiab lub roob siab thiab nws ua ib lub cob qaum roob ntev ntev rau puag pem ub lawm, hav zoov laus hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab xwb. Ces kuv yawg lawv los mus nyob rau ntawm no ces ib niam txiv Zam Nplooj ntawd nkawd txawm tau tuaj mus yos noj rau tim lub roob tid. Nkawd tau tuaj mus tho cov plawv kav theej ntawd los yog nim no peb hu ua cov plawv vam leeb. Nkawd tau tuaj mus tho cov plawv kav theej ntawd los mus noj ces nkawd ib niam txiv tuaj mus, tus txiv yeej nqa ib rab phom kej los yog cov phom Hmoob thiab. Nkawd tau tuaj mus tho cov plawv kav theej no, nkawd twb tho ntau lawm tab sis mas nkawd pheej tho nram taw roob nram no nce mus rau pem roob loj. Ces nkawd tho tho mus txog rau puag pem ib ntav zag ces thaum peb nyuam qhuav los mus nyob rau lub zos no mas yeej tsis muaj leej twg paub hais tias lub roob ntawd muaj mos hlub. Ces thaum ob niam txiv no mus tho plawv kav theej ces nkawd ntsib los ces peb mam li paub hais tias muaj mos hlub nyob rau lub roob ntawd. Nkawd tau tho cov plawv kav theej ntawd ze zuj zus nce zuj zus mus rau saum lub roob loj. Thaum nkawd tho mus txog rau saum ib ntav zag ces tus txiv nyob sab nram no tab tom tho cov plawv kav theej, ho tus niam nyob rau zaum rau tom lub hauv paus ntoo. Nws muab cov plawv kav theej coj los tev coj los twm thiab. Ces ua cas tus txiv twm twm, tus txiv tho tho cov niag plawv kav theej ntawd nrov zig zuag zig zuag ces tus txiv tsis hnov, tab sis mas tus niam twm cov plawv kav theej nyob rau tom lub hauv paus ntoo ces tus niam hnov. Ua li cas dhia pib poog pib poog pem los ces tus niam saib no ua li cas tib tug liab loj li loj dhia pem los. Ces tus mos hlub no mas nws pom tus txiv tho cov plawv kav theej co co ces nws pom tus txiv xwb ho nws tsis pom tus niam nyob rau tom hauv paus ntoo. Ces thaum tus niam hnov dhia pis poog pem los ces tus niam thiaj li tsa loo taub hau saib ua li cas tib tug liab loj li loj plaub ntev li ntev tes taw mas ntev li ntev dhia pem los. Ces tus niam thiaj li qw tus txiv ces tus txiv thiaj li tsa loo taub hau saib pem hauv ntej ua li cas tib tug liab los yog tib zoo nkaus li tib tug dais loj li loj dhia pem los, rau qhov tias muaj cov kav theej ntim ces tus txiv pom tsis tshua tseeb thiab. Ces tus txiv pliab loo rau hauv ces tus mos hlub tib plhaw mos nkaus tab sis mos tsis laib ces dhau plaws rau sab nrad. Ces mos hlub no mas tes taw ntev ntev ces nws txawm ntog rau sab nrad los nws yeej tseem vias tau xyoob tau ntoo zoo zoo thiab, nws yog tsiaj nyob hav zoov ces nws yeej keej vias xyoob vias ntoo thiab. Ces thaum tus txiv ntsia kiag tus mos hlub dhau plaws rau sab nrad ces tus txiv dhia kiag tod los mus rau tom tus niam ntho nkaus tau rab phom. Ces tus mos hlub sawv tsees tod los ces tus txiv saib zoj ua li cas tsis yog dais tsis yog dab tsi, tib tug zoo nkaus li tus liab tab sis mas loj loj siab li siab mus kev kiag li tus neeg thiab. Ces tus txiv ntshai lawm ces tus txiv tsis tua ces tus txiv nthe tus niam ces nkawd cia li sib tw dhia los mus. Ces nkawd dhia ces nkawd dhia nqis hav pem los mus lawm ces tus mos hlub no mas ua li cov laus hais yog hais tias koj khiav nqis hav no ces lawv ntog toj los yog lawv dai xyoob dai ntoo ces tso cev ntog toj pem los ces koj yeej khiav tsis yeej lawv. Ces nkawd khiav kiag los mus ib sab xwb ces tus txiv saib zoj ntshe yuav khiav tsis dhau, yog hais tias tsis tua mas ntshe yuav khiav tsis dim ces tus txiv thiaj li txiav txim siab tig loo rov qab. Saib kiag ces tus mos hlub dhia pem los fiav ntoo sawv si pem los ces tus txiv thiaj li rau ntua rau ntawm hauv siab tib phom rau ua rau tus mos hlub ntog nrov poog rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces tus mos hlub kuj tsis tuag thiab ntog nrov poog rau ntawd lawm ntag tab sis mas rov qab sawv tsees los ces tus txiv saib zoj ub ntshe tsis khwv, yog wb khiav nqis hav no xwb mas ntshe ib pliag nws yuav caum tau wb. Ces nws thiaj li qw kiag nws tus poj niam hais tias kom khiav tav toj no ces cov laus thaum ub mas lawv yeej qhia qhia hais tias yog hais tias muaj dais muaj ub muaj no caum yus mas kom khiav tav toj lawv thiaj caum tsis cuag yus. Vim rau qhov lawv yog tsiaj nyob hav zoov ces yog koj khiav nce toj ces lawv dai xyoob dai ntoo ces lawv yuav caum cuag yus. Khiav nqis hav los yog lawv ntog toj los mus ces lawv yeej caum cuag yus thiab. Ces kom khiav tav toj xwb lawv thiaj li caum tsis tau yus no ces tus txiv xav zoj tau li ntawd ces tus txiv thiaj qw tus niam ces nkawd thiaj li khiav tav toj los mus. Nkawd txiav ntawv los mus ces khiav tav toj ib chim khiav nqis hav ib chim khiav tav toj ib chim khiav nqis hav ib chim ces nkawd khiav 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 los mus tshwm plaws rau Hmoob ib daim teb. Los thaum nkawd khiav los mus tshwm plaws rau tim lawv cov teb do tim no lawm ces tus mos hlub ntawd thiaj li tso nkawd tseg thiaj li tsis caum nkawd lawm. Ces thaum nkawd los tawm cov teb ntawd ces ntshe tus mos hlub no mas ntshe nws ntshai thiab los ua cas ces nws tsis kam los rau ntawm daim teb do. Ces nkawd mam li khiav los mus txog rau tim zos ces nkawd mam los mus tham ces ob tug ntsej muag tuag tag dhia kev dhia kev qw los mus txog rau pem zos ces neeg sawv daws coob coob tuaj mus saib ces tej ua cas lub zos uas kuv yawg thiab kuv txiv lawv lub zos no mas lawv nyuam qhuav los mus nyob ces ua li kuv hais ntawd zos yeej tsis tshua coob kaum tawm yim xwb ces los ces muaj ib qho dab tsi mas neeg yeej paub thoob zos li. Ces thaum uas ob niam txiv Zam Nplooj no tau raug tus mos hlub no muab caum nkawd poob plig tag ces nkawd khiav kev khiav kev qw los mus txog rau pem zos ces neeg sawv daws tuaj mus noog hais tias yog ua li cas. Ces nkawd thiaj li piav hais tias nkawd tuaj mus tho plawv kav theej rau puag tim roob tid ces xyov yog ua li cas muaj ib tug zoo nkaus li tus liab, tab sis mas tes taw ntev ntev, ob sab tes mas, ob sab taw mas kuj tsis tshua ntev tab sis mas ob sab tes mas ntev heev, zoo nkaus li tus liab cov plaub daj ples ho cov plaub ntev ntev thiab cuag tus laug tshis xwb, ho mus kev los mus kev sawv ntsug li tib neeg xwb. Ces thaum nkawd los mus tham li ntawd ces cov laus lawv thiaj li hais tias, Yog piav li nej piav ko mas ntshe tsam yog mos hlub xwb. Mos hlub xwb mas, mos hlub mas cov laus thiaj li ib txwm hais tias mus kev li tib neeg ho tus loj loj tes taw ntev ntev, plaub ntev ntev zoo nkaus li tus neb hais ko ntag. Ntshe piav li nej piav ko ces ntshe yog mos hlub lawm lauj. Ces lawv ib txhia kuj ntseeg ho ib txhia kuj tsis ntseeg, ib txhia kuj hais tias tej zaum ntshe nkawd pom dais los yog pom liab ces ntshe nkawd, dais caum nkawd ces ntshe nkawd saib ces thaum ntawd nkawd ntshai ces ntshe nkawd saib ces zoo li ntawd xwb, tej zaum yeej tsis lam muaj npaum li nkawd hais thiab. Ces ib txhia ntseeg ib txhia kuj tsis ntseeg thiab. Ces nyob los mus ntev tom qab no thaum uas ob niam txiv Zam Nplooj no mus raug tus mos hlub no muab caum tag los mas thaum nkawd mus ntawd mas nkawd pom ib tug xwb. Ces pom ib tug muab nkawd caum tag li ntawd nkawd khiav dhau los mus ces kuj poob plig tas ces lawv kuj tau muab qaib muab qe coj los mus hu plig tas nkawd kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi. Tab sis mas tau ib ntus tom qab ces txawm muaj ib kwv tij tuaj mus yos hav zoov rau tim lub roob tid thiab. Ib kwv tij ntawm no mas tus tij hu ua Kuam ho tus kwv hu ua Zeb. Nkawd tau sib yaum tuaj mus tua nas rau tim lub roob no tab sis mas hnub nkawd tuaj mus ntawd mas ua li kuv hais ze ze xwb ces nkawd sawv kev tim zos tuaj mus tua nas ib chim ces nkawd los pw rau tim zos thiab xwb no mas. Ces hnub ntawd noj su tas ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, nyob xwb ces wb mus tua nas puag tim roob tid ib chim wb mam li los. Ces tus kwv nkawd thiaj li tau sib yaum ces nkawd thiaj li tuaj mus txog rau puag tim roob ces thaum nkawd tuaj txog kiag rau tim taw roob loj ces tus tij laug taug laj rau pem roob loj lawm, ho tus kwv ces txawm taug kwj ha tuaj mus, nkawd sib faib kev tuaj mus yos. Tus kwv no mas twb tsis tau yuav poj niam, hnub nyoog nyuam qhuav yog 17 los yog 18 xyoo ntawd xwb. Ho tus tij laug no mas hnub nyoog yog 20 tawm xyoo rau 30 xyoo lawm. Tij laug twb muaj poj niam me nyuam tag lawm, ces nkawd tuaj mus ces tus tij laug taug laj roob tuaj mus rau saum roob loj los. Ces tus tij laug uas yog Kuam no tuaj mus txog rau saum roob loj ces nws taug lub laj roob ntawd tuaj mus ntob plaws rau saum lub roob loj muaj kiag ib lub ncov roob tiaj tiaj ces nws ntsia ua li cas muaj ib co hav qhaum txij nkaus li duav. Cov siab kuj txij nkaus li neeg txij nkaus li taub hau ntawd. Ces ntsia mus ua li cas cov qhaum ntawd pheej co ho pheej hnov kib khuaj kib khuaj pem ua lub loo lub loo thiab. Zoo nkaus li npua teb los yog liab noj rho qhaum noj. Ces nws xav hais tias tej zaum yog liab los yog npua teb noj kaus qhaum pem ntag no ces nws maj mam nyas nram no mus txog rau pem cov, nws maj mam nyas nram no mus ze zuj zus rau cov kaus qhaum ntawd, nws mam nyob nram no ntsia mus no ua li cas zoo nkaus li ib tug liab li yawg Zam Nplooj hais. Tab sis mas zaum no Kuam mus pom ces yog ob tug. Zaum tib pob ces tig nrab qaum tuaj rau Kuam ces pheej cev tes mus rho cov qhaum noj ces Kuam saib ces ob sab tes ces ntev li ntev xwb. Cov plaub ces ntev li ntev cuag laug tshim xwb tiag lauj. Ces Kuam xav zoj hais tias tej zaum ntshe tus no yuav tsis yog liab los yog npua teb lawm, tus no mas ntshe yuav yog tus uas yawg Zam Nplooj hais lawm tiag lauj. Ces Kuam ntshai ces Kuam cia li xauj xuav ntawd los nram hav zog no ces Kuam dhia los mus ces ntshe ob tug mos hlub no hnov thaum Kuam dhia ces tsuj cov khaub nrov ces ntshe ob tug mos hlub no hnov ces ob tug mos hlub no tig loo pem los mus ces saib pom Kuam ces yeej tsis deb heev thiab no na. Tsuas kawg li ob lub qhov tsev thiab xwb ces Kuam tig loo los mus dhia los mus ces ob tug mos hlub hnov ces ob tug mos hlub ntawd nrov awg pem los mus caum Kuam ces Kuam los kuj yog ib tug txiv neej yawg tab tom nto nto zog thiab xwb ces hnub nyoog yog 20 tawm rau 30 xyoo ces tab tom muaj muaj zog thiab. Ces muab phom ub no hnab suab pob tej tso plhuav pov tseg tag nrho ces dhia tas zog dhia pem los mus raws laj roob los mus ces qw tas zog los mus xwb. Ces tab tom tus kwv tuaj mus yuav los txog rau pem roob ces tus kwv qhov niag ntawd pem hauv hav ntxhov ntxhov ces niag kwv txawm nce hauv kwj ha hauv los rau saum laj roob saum no tso mam taug kev tuaj mus. Tab sis mas nce los mus txog kiag saum laj roob saum no xwb ces saum kev no xwb ua li cas tus tij laug hnov tus tij laug suab qw mas hav ntxhe yaws pem roob los mus xwb lauj. Ces tus kwv thiaj li qw nram no mus hais tias yog ua li cas no ces tus tij laug thiaj tias ub khiav lauj, tsuas tsuag mos hlub caum kuv lawm, yog ob tug uas yog tus uas yawg Zam Nplooj hais caum kuv lawm, kav tsij khiav. Ces tus kwv hnov zoj tus tij laug hais li ntawd ces tus kwv ntshai ces tus kwv thiaj li tuaj phob ntws ua ntej thiab. Ces ob tug sib tw dhia ntawd los mus tshwm plaws rau puag tim cov teb no mas ob tug mas yeej yog txiv neej yawg ib yam ces muaj muaj zog dhia ces los mus tawm rau nram hav zog no ces kev do lawm ces nkawd tau zoo khiav ces nkawd khiav ceev los mus ces ob tug mos hlub kuj caum tsis cuag nkawd. Thaum los mus poob plaws rau kev tiaj lawm mas cov tsiaj hav zoov los yog mos hlub no mas lawv caum tsis tau yus lawm. Vim rau qhov lawv mas lawv yog khiav nqis hav thiab khiav nce toj no mas yus caum yus yuav khiav tsis yeej lawv vim rau qhov hais tias lawv mas lawv vias xyoob vias ntoo caum yus xwb. Ho yog hais tias khiav kev tav no ces lawv yuav khiav nkag los yog khiav mus kev li yus lawm ces lawv yuav khiav tsis tau npaum li yus. Ces los mus poob plaws rau kev tiaj ces ob tug mos hlub no caum tsis cuag nkawd ces nkawd dhia los mus tshwm plaws rau tim cov teb ces tab tom lawv tuaj ua teb rau tim daim teb tim no thiab los tab tom yuav los mus tsev zom zaws. Ces nkawd qw tim ntug teb los mus ces lawv nyob tim no ces lawv ceeb tag lawv xav hais tias yog ua li cas, ntshe yog mag nkawj los yog mag daiv plev los yog ua li cas yuav mus khiav heev tag npaum li ntawd. Ces lawv nyob tim no tos ces ob tug dhia dhia los mus txog ces saib no ub yog nkawd ib kwv tij ntawd sav. Ces nkawd los mus txog ntua rau ntawm lawv ces nkawd zaum ntua nrov poog ces txog siav qhi ho di ncauj ces dawb tag ntsej muag ces thim xem daws xwb. Txog siav li txog siav hais tsis tau lus, lawv noog hais tias yog ua li cas no lawv yeej tham tsis tau lus rau lawv li. Ces ob tug los pw ntawd ib pliag zoj ces tus kwv sawv tau los tus kwv mas nws tsis pom tseeb ces nws tsis tshua ntshai heev. Ces tus kwv sawv tau los ces tus kwv lawv thiaj noog ces tus kwv thiaj li piav qhia rau lawv hais tias, xyov kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas li ces wb mus txog wb tuaj mus yos hav zoov rau puag tim roob loj tid ces thaum wb tuaj mus txog ces tij laug wb seb faib kev mus ces kuv taug kwj ha ho tij laug taug roob rau puag pem laj loj lawm. Ces kuv yos yos ntawd txog pem kwj ha ces qhov niag kwj ha hauv hav ntxhov ntxhov ces kuv txawm nce ntawd los rau saum caj qaum roob no kuv mam li taug roob ntawd rau pem laj no cas kuv nyuam qhuav nce los nto plaws saum kev xwb, saum roob saum no xwb ua li cas hnov tus tij laug suab qw yeem lawv pem roob los xwb ces kuv thiaj li hu noog hais tias yog ua li cas no ces tus tij laug hais tias kom kav tsij khiav mos hlub caum tij laug lawm los yog tus uas hnub i yawg Zam Nplooj nkawd pom ntawd caum tus tij laug lawm kom kuv kav tsij khiav ua ntej. Ces kuv saib zoj tus tij laug dhia pem los cas pom ob tug zoo nkaus li tus liab dhia dub lug dub lug lawv tij laug qab xwb ces kuv ntshai ces kuv cia li tig loo dhia ua ntej los mus xwb. Ces thaum tus kwv tham li ntawd tag ces so zoo siab ces tus tij laug mam li sawv tau los ces tus tij laug ho piav hais tias, Ob tug ntawd mas ntshe yeej muaj mos hlub tiag li raws li yawg Zam Nplooj nkawd hais. Ob tug ntawd mas tus tij laug mus pom mas yog kiag li ob tug yawg Zam Nplooj hais lawm ntag, tsis txawv li tus Zam Nplooj hais. Ces ntshe lub roob tid ces ntshe yeej yog muaj mos hlub tiag lauj. Ces ob tug caum nkawd ntawd ces yog ntshe yog tus Zam Nplooj hais lawm, zaum no mas nkawd pom mas yog pom ob tug nkaus. Ces lawv thiaj li los txog tsev ces thiaj li los muab tham li ntawd rau cov laus, cov laus tias, Ub, yog li ko mas lub roob tim ko mas tsis zoo mus yos noj lawm na. Nej cov hluas tsis txhob plhom moj, tsis txhob mus yos noj rau sab tim ko lawm. Vim rau qhov cov laus yeej ib txwm tham ua ntu zus hais tias mos hlub no mas yog hais tias nws txhom tau yus lawm ces nws yuav luag ntsia ntsoov rau saum ntuj tua rawv yus tes. Yog hais tias nws luag ntsia ntsoov rau saum ntuj es yog xob nthe no ces nws mam li tso yus, ho yog hais tias xob tsis nthe ces nws yuav muab yus tom noj ntag. Ces thaum cov laus neeg lawv tham li ntawd thiab ob kwv tij no tau mus ntsib los los tham li ntawd rau cov neeg nyob rau hauv zos ces lawv kuj ntshai thiab lauj. Tsam no ces lawv tau mus pom ob zaug los lawm ces ob kwv tij ntawd yeej khiav khiav ua nws khau hle tag phom poob tag rau puag tim hav zoov lawm tiag. Ces ziag no ces cov neeg mam li ntseeg, ces thaum ntawd ces Zam Nplooj thiaj hais tias, Thaum kuv twb yeej hais nej tag lawm nej tsis ntseeg kuv ne. Kuv twb yeej hais tias kuv poj niam wb mus tau ntsib li ntawd tiag, nej pheej tsis ntseeg nej ho mus, ziag no thiaj li zoo li ko lawm. Ces thaum zoo li ntawd ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv tus twg los tus ntshai ces tsis kam mus yos noj rau lub roob ntawd lawm. Ces twb dhau los ntev rau puag tom qab no tsis paub hais tias xyov yog thaum uas lub teb chaws tawg es muaj tsov muaj rog ntawd lub teb chaws ua tsov ua rog, muaj cov tub rog tuaj mus coob lawv nqa riam phom tua sib tua dov dug diaj qhov txhia qhov chaw es ua rau cov mos hlub ntawd cia li khiav lawm vov los xyov yog ua li cas. Ces kuv yawg lawv twb nyob ntawd los tau ntev puag tom qab no twb muaj kuv txiv lawv. Kuv txiv twb mus yuav poj niam los lawm, ces lawv tau ua teb tuaj mus ze zuj zus rau lub roob ntawd kuj tsis pom muaj dab tsi. Raws li kuv yawg hais ces txij kiag thaum lub teb chaws tawg es sawv daws khiav ua sab ua sua rau qhov txhia qhov chaw tas los ntawd ces kuv yawg lawv tuaj mus yos noj los yog tuaj mus ua teb ze zuj zus rau lub roob ntawm no, ces kuj tsis muaj dab tsi, kuj tsis muaj leej twg ntsib dua lawm, kuj tsis muaj leej twg yuav rov qab tuaj ntsib cov mos hlub no dua li lawm thiab. Vim rau qhov thaum ntawd kuv yawg lawv nyob rau lub zos no ces cov neeg khiav tsis tswm rau qhov txhia qhov chaw, ces kuj muaj cov kwv tij neej tsa lawv khiav coob los mus nrog kuv txiv thiab kuv yawg lawv nyob rau lub zos ntawm no thiab. Ces thaum ntawd neeg los coob ces pib ua teb ntau zuj zus tuaj mus ze zuj zus rau lub roob ntawd. Ces thaum lawv ua teb tuaj mus ze zuj zus rau lub roob ntawd ces kuj tsis muaj leej twg yuav ntsib ib zaug ntxiv zoo li thaum uas yawg Zam Nplooj thiab yawg Kuam thiab yawg Zeb nkawd mus ntsib ntawd lawm. Ces twb tau los ntev tom qab no ces kuv txiv twb mus yuav kuv niam los, twb muaj yog kuv tus tij laug hlob thiab kuv tus muam hlob nkawd ob leeg lawm. Ces kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv txiv lawv tau tuaj mus ua cov teb nyob ze kiag rau ntawm lub taw roob loj. Kuv yawg thiab kuv txiv nkawd daim teb mas nyob puag kiag rau lub taw roob loj ntawd ntag, yog daim tuaj ntug kiag. Ces kuv txiv mas txawm yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov nyiam tua nas tua noog. Ces hnub ntawd kuv txiv thiab kuv pog thiab kuv niam lawv txawm tuaj mus ua teb, ho tshuav kuv yawg zov kuv tus tij laug thiab kuv tus muam hlob nkawd nyob rau tim tsev. Ces hnub ntawd kuv txiv lawv tuaj mus ua teb yuav tsaus ntuj, tav caij los tsev zom zaws ces kuv txiv txawm hais rau kuv niam thiab kuv pog nkawd hais tias kom nkawd nrog lawv los tsev ua ntej es kuv txiv mus zov nas ib pliag tim hav kwj ha tid kuv txiv mam li los. Ces kuv niam thiab kuv pog nkawd txawm nrog lawv cov ua teb ib cheeb tsam ntawd los tsev ua ntej lawm. Ces kuv txiv txawm taug kev tuaj mus nqa rab phom kej thiab ev lub hnab tuaj mus rau tim ntug teb, nce tuaj mus rau puag pem kwj ha lawm. Ces raws li kuv txiv hais mas thaum kuv txiv tuaj mus txog rau puag pem kwj ha ces kuv txiv tuaj mus txog rau ntawd ces muaj ib tsob ntoo loj loj, muaj cov hmab nreeg ntau ntau ces kuv txiv txawm tuaj mus zaum zov nas rau ntawm koog hmab los yog ntawm tsob ntoo ntawd. Ces kuv txiv tuaj mus zaum ntawd ib pliag zoj tav caij nas tuaj zom zaws ua li cas, kuv txiv txawm hnov ua lub loo lub loo sab kwj ha sab tid tuaj zoo nkaus li thaum cov me es los yog cov tshis ntawd yuav sib tshov es nws ua ntawd. Ces kuv txiv mloog mloog ib pliag ua li cas ua los ze zus ze zus rau ntawm kuv txiv lawm. Thaum los ze ze rau ntawd ces kuv txiv mloog ces zoo nkaus li yog cov pov thawj sib tham. Koj mloog zoo zoo kuj ho tsis yog thiab, zoo nkaus li yog me es sib tshov. Ces kuv txiv mloog zoj ub txawv heev lawm, kuv txiv ntshai ces kuv txiv txawm khiav mus tom ntej zog ces muaj ib tsob ntoo tsis loj heev ces kuv txiv txawm nce kiag rau saum tsob ntoo ntawd, cov ceg ntau ntau ces kuv txiv txawm nce kiag rau tsob ntoo ntawd zaum kiag saum ntsis ntoo siab tsawv saud lawm ntag, siab kiag li ru tsev rau saud lawm ntag. Tab sis mas tsob ntoo ntawd ntxhov tsawv ces kuv txiv txawm nce kiag mus zaum kiag rau saud. Ces kuv txiv mloog ces ua lub loo lub loo tom kwj ha, sab kwj ha sab tid los kiag rau tom hauv hav ces ntab kiag tod los ncaj ncaj rau ntawm kuv txiv lawm ntag. Ces tawm plaws ntawm kuv txiv ntawd sab tod mas tsob ntoo nreeg hmab ntawd sab tod ntej kiag mas sab tod ces ho nqha nqha yog cov niag hav mus txhov txij nkaus li dua txij hauv caug tej ntawd lawm xwb. Ces thaum kuv txiv nce kiag rau saum tsob ntoo saud, kuv txiv nyob saud mloog ua cas ua lub loo lub loo tom kwj ha tod los ncaj qha los rau ntawm qhov kuv txiv zaum zov nas lawm ntag. Thaum los txog ntua rau ntawd ces txawm nres nrheev ces pom yog ob tug, los tod los ces yog ob tug hos cov plaub ntev ntev ob sab tes ntev ntev thiab zoo nkaus li tus laug tshis ntag tab sis mas mus kev li neeg. Lub ntsej muag thiab lub taub hau ces tsis txawv kiag ntawm, tsis txawv kiag li tus laug tshis lub, tab sis mas tsuas yog hais tias tsis muaj kub xwb, ho cov plaub ib ce mas ntev tshaj plaws li. Ces kuv txiv ntsia ces pom tseeb tseeb ces qhov ntawd ces qhov saum kuv txiv nyob saud mas tsaus tsaus muaj cov hmab ces tsaus tsaus ces ntshe ob tug ntawd tsis pom kuv txiv thiab los xyov yog ua li cas. Ces nkawd los txog ntua rau ntawd ces pom ob tug ntawd los nyob kiag ntawd nres nrheev ntawd ib pliag. Ces kuv txiv ntsia ces ob tug ua lub loo lub loo ntawd ces cia li mus mus kev ces mus kiag li tib neeg ntag no na kuv txiv hais. Cia li mus kiag los hla kiag ntawm tsob qab ntoo kuv txiv nce ntawd kiag tawm plaws ntawd rau tom cov hav mus txhov tod ces kuv txiv ntsia pom tseeb tseeb nyob qhov tod mas pom tseeb tseeb lawm kaj kaj lawm ces pom tseeb tseeb ces saib kiag mus ces yog kiag li peb tib neeg no ntag, ntsia tom nab qhov mus ces yog kiag li tib neeg mus kev kiag li tib neeg ntag tab sis mas tsuas yog hais tias ob sab tes ntev ntev thiab muaj ntsis khoom pob ho cov plaub ntev ntev xwb. Ces cia li ua lub loo lub loo ntawd dhau rau kwj ha sab tod lawm. Ces kuv txiv tshee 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 kuv txiv zaum saum tsob ntoo ces kuv txiv mas tshee tshee poob plig tag ces kuv txiv tos mus ploj tom ntev loo lauj ces kuv txiv nqis plhuav saum tsob ntoo los ces dhia saud los mus rau hauv kwj ha ces taug kwj ha los mus tsev ces los mus tawm plaws rau tim teb no ces twb tsaus ntuj zuag. Ces kuv txiv dhia tim kuv txiv lawv daim teb tid los mus txog ntua rau pem zos no, dhia los mus txog ntua rau hauv tsev ces kuv txiv txog siab qhi los mus zaum ntua tim txaj qhua. Ces kuv yawg thiaj li nug kuv txiv hais tias yog ua li cas cas koj yuav mus dhia tib tug niag ntsej muag puas tag txog siab qhi li ko? Ces kuv txiv thiaj li piav rau kuv yawg hais tias, Ub txiv lauj, puag ta peb ua teb yuav tsaus ntuj ntawd ces kuv kom nyab thiab niam nkawd los tsev ua ntej, es kuv mus zov nas pem kwj ha ib pliag kuv mam los no ces kuv mus zov nas pem kwj ha. Thaum kuv mus txog rau pem ces kuv mus zaum rau hauv ib tsob qab ntoo. Ces ua li cas kuv hnov ua lub loo lub loo sab kwj ha sab tid los, zoo nkaus ua zoo nkaus li me es sib tshov los yog tshis sib tshov ntawd ces ua ua los mus txog rau pem hauv hav ces kuv ntshai ces kuv mloog txawv txawv ces kuv ntshai ces kuv tseem nce kiag ib tsob ntoo loj tsawv ntawm qhov kuv zaum ntawd tom ntej zog ces kuv nce kiag rau saud ces saum tsob ntoo saud mas muaj muaj hmab tsaus tsaus ces kuv nce mus zaum kiag saud. Ces ob tug ntawd ua lub loo lub loo sab tom kwj ha tod los ncaj qha los mus kiag rau ntawm qhov kuv zaum ces los mus txog ntua rau ntawm qhov kuv zaum ntawd ces txawm nres kiag ntawd. Ces tsaus tsaus ces kuv ntsia ces zoo nkaus li tib neeg ntag tab sis mas ob sab tes ntev ntev ho cov plaub ntev ntev. Pom lub ntsej muag tsis tshua tseeb mas saib mas zoo nkaus li lub ntsej muag me es ntag tab sis mas mus kev li tib neeg. Ces thaum kuv ntsia ces los mus sawv ntawd ib pliag ces kuv ntsia ntsia ces ua lub loo lub loo ntawd ces pom yog ob tug nkaus ces los mus dhau plaws ntawd kuv los mus hla kiag ntawm tsob ntoo kuv nce ntawd qab ntoo ntawd rau tod ces tawm plaws sab tod ces yog cov hav mus txhov qis qis lawm xwb ces nqa nqa ces kuv pom tseeb tseeb ces yog kiag li tus tib neeg, tab sis mas cov plaub ntev ntev ho khoom khoom pob thiab loj heev tseem loj tshaj peb tib neeg no. Ob sab tes ntev ntev ces cia li ua lub loo lub loo ntawd rau sab roob sab tod ces cia li ntxeev rau sab tod ces kuv mloog ces ntsiag rau tod ces kuv ntshai heev ces kuv cia li nqis kiag saum tsob ntoo saud los. Ces kuv cia li tsis zov nas ces kuv dhia raws kwj ha ntawd los mus tawm plaws tim teb no ces twb tsaus ntuj zuag ces kuv thiaj li khiav los mus txog tsev no ces kuv ntshai dhau li lawm txiv lauj. Ces kuv txiv piav li ntawd rau kuv yawg tas ces kuv yawg thiaj li hais tias, Ub, twb hais rau nej cov hluas hais tias kom mus ua dab tsi mus yos hav zoov rau tim lub roob tid mas ua zoo xyuam xim, tim ko mas tsis txhob lam mus yos ua dog dig tsis tshua zoo mus yos no ne. Cov nyuag tsov tom ko es twb ploj tau ntev xyoo tag npaum li no lawm ua li cas zaum no tseem rov qab los thiab? Tsis yog hais tias zaum no lub teb chaws ntsiag lawm es ntshe nws yuav rov qab los nyob tej ko los yog ua li cas? Ua li cas koj ho tseem tias koj pom li ko thiab? Ntshe tsam yog cov niag tsov tom ntawd yuav rov qab los nyob nws tej qub teb qub chaw thiab xwb lauj. Ces kuv yawg thiaj li hais li ntawd rau kuv txiv tag ces kuv txiv ntshai dhau lawm ces kuv yawg thiaj li ncaj qha pais rau tom peb ib tug yawg. Tus yawg no mas yog kuv yawg lawv ib phaj tab sis mas nws kuj hlob kuv yawg thiab nws ho yog ib tug txiv neeb nws ho txawj ua neeb ces kuv yawg thiaj li ncaj qha pais thov tus yawg no kom nws tuaj pab ua me ntsis khawv koob rau kuv txiv. Kuv txiv tau mus yos hav zoov, kuv txiv tau ntsib li ntawd ua rau kuv txiv ntshai heev lawm. Ces tus yawg ntawd thiaj li ncaj qha tuaj txog ces nws thiaj li tuaj ua khawv koob tsuag tsuag rau ces txiav kiag nplooj los tsuam rau tsev thiab. Tas ces nws thiaj li rov qab mus tsev tau ob hnub ces kuv yawg thiaj li ncaj qha mus rov qab mus thov nws kom nws tuaj ua ib thaj neeb saib seb yog ua li cas tsam tsis tso siab rau tus me nyuam. Ces tus yawg ntawd thiaj li rov qab los tuaj ua ib thaj neeb saib kuv txiv. Ces nws thiaj li ua neeb saib kuv txiv tag ces nws nqis neeb los nws thiaj li hais rau kuv yawg hais tias, qhov kuv txiv pom ntawd tej zaum tsis yog uas tus tiag tiag, qhov ntawd mas tej zaum yog tej xyw lawm xwb. Zoo caij zoo nyoog ces ntshe luag rov qab cov ntawd mas nws yeej yog ib co tsiaj uas muaj hwj xyeej nyob rau cheeb tsam ntawd los ntev lawm. Ntshe tas luag lub zim txwv nyob lawm ces ntshe zoo caij zoo nyoog kuv txiv mus pom ces ntshe yog tus xyw lawm xwb. Kom tsis txhob poob siab, tus yawg ntawd twb muab kho kho tas rau lawm ces ntshe tej zaum yuav tsis ua li cas lawm. Ces kuj nyob los tau ob peb hnub tom qab kuv txiv kuj tsis muaj li cas, tab sis mas kuv txiv yeej ntshai heev ces yeej tau muab qaib muab qe coj los mus hu kuv txiv plig. Ces tom qab ntawd lawv kuj cav ua nroo ntws hais tias tsam yog rov qab los tiag, tsam tsis yog li tus yawg ntawd hais ho tsam ib pliag yog tus tiag tiag los nyob rau cheeb tsam tid mas ntshe xyov yuav ua li cas lauj. Cov neeg mus ua teb rau tid mas lawv yeej ntshai thiab, kuv txiv tham li ntawd ces lawv yeej cav nroo nriab rau hauv lub zos hauv ces lawv cov neeg ua teb rau cheeb tsam tid ces yeej ntshai, yeej tso tseg kiag ib ntus tsis tshua mus teb rau tid ntag. Yog mus los yeej yog mus coob coob mus tsheej pab tsheej pab xwb, thiab mus rau tid ces ua li cov laus thaud mas lawv ntshai ntshai dab ntshai tsov ces cov laus thaum ub mas lawv hais tias yog koj mus es yog muaj mos hlub li ntawd no ces yog koj mus liaj mus teb es yog koj ho ntshai tsam mus ntsib mos hlub ces yuav tsum tau txiav tog raj coj los mus looj koj ob sab tes ob sab caj npab ntawd. Thaum mos hlub caum tau koj, mos hlub txhom tau koj ces mos hlub tuav ob yaj tog raj ntawd ces thaum uas mos hlub luag ntsia ntsoov rau saum ntuj mas mos hlub tsis xoom qhov twg, nws tsis ntsia rau qhov twg, nws tsis ceev faj txog hais tias tsam yus yuav khiav rau qhov nws tuav yus sab tes, tab sis mas yog nws tuav lub tog raj xwb. Nws tuav khov khov tab sis mas nws yog nws tuav lub tog raj xwb ces thaum ntawd nws luag ntsia ntsoov rau saum ntuj ces thaum ntawd ces koj hle loo koj sab tes ces koj mam li khiav los mus ces koj thiaj li yuav dim. Thaum nws luag luag rau saum ntuj ntawd mas nws tsis ntsia qhov twg li lawm ces koj maj mam hle koj sab tes ces koj mam li dhia los mus xwb no mas. Thaum uas kuv txiv mus pom li ntawd los mas cov neeg nyob rau hauv zos hauv lawv ntshai mas lawv cov mus liaj mus teb mas yeej looj rawv tog raj rau ntawm caj npab xwb ntag. Ntshai npaum nkaus li thaum ub cov laus ntshai tsov ntshai rog khiav tsov khiav rog ntawd es lawv ntshai Nyab Laj es lawv npaj raws lawv ib qho pob khoom na. Cov mus liaj mus teb ces yeej npaj rawv tog raj looj caj npab xwb. Ces thaum uas kuv txiv los mus tham li ntawd mas cov neeg hauv zej zog lawv yeej ntshai kawg nkaus, tab sis mas tau ib ntus tom qab lawv mus rov qab mus teb, rov qab mus ua teb rau sab tid kuj tsis ntsib dab tsi thiab ces sawv daws kuj rov qab tso siab. Sawv daws kuj rov qab tau mus ua liaj ua teb nroo ntws li qub lawm. Ces sawv daws thiaj li xav hais tias ntshe tej zaum yog li tus yawg ntawd hais, cov tsiaj ntawd ntshe nws los nyob tau ntev tas nws lub zim txwv nyob lawm ces ntshe cov tsiaj no cia li ploj tas lawm. Ces ntshe qhov kuv txiv pom ntawd ces ntshe yog zoo caij zoo nyoog es ntshe tus xyw sawv lawm xwb. Ces zaj dab neeg los yog txoj kev tshwm sim no kuv tsuas muab tham los mus tso tseg txij no xwb. Kuv yuav tsis qhia tau hais tias lub npe zej npe zos yog li cas tiag rau tsoom mloog sawv daws. Kuv tsuas tham tau hais tias nyob rau sab qaum teb los yog nyob rau sab Xam Nwam ntawd xwb. Kuj ho thov tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv ua tus tham thiab. Peb ho mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm lub sij hawm dua. Nyob zoo nej sawv daws.